Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Yuk Ngaji Gus Baha, kita ngaji bersama guru kita tercinta Gus Baha. Semoga bermanfaat dan barokah untuk kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Jadi pentingnya ulama itu akan milah-milah mana yang dilakukan standar ideal, mana yang harus dilakukan standar apa? Fardu atau minimal. Jagani orang yang baru masuk Islam atau baru mau sholat. Ngora sholat puluhan tahun terus kon ngapal Allahumma ini a'udzubika pusing. Apalagi kalau sering dengar Dajjal dikira nama baik terus anaknya dijenakno Dajjal. Nah, itu banyak loh. Saya tuh punya teman namanya Dolin. Tak tanya kenapa namanya Dolin, kan ada di Quran. Jadi kadang orang itu mikirnya itu, saya pernah punya santri sorogan, itu nak moco wakola syaitonu lamma kudial amru. Di mana nih wakola lan ngendikan? Sopo asyaitonu setan. Loh itu setan kok ngendikan? Ini kan Quran. Karena bacanya tafsir apa? Jalalain. Ayat itu kan ada di Quran, makanya dia mana nih wakola lan ngendikan sopo asyaitonu setan. Tak tanya, ini setan kok ngendikan? Kan di Quran, karena sedang mana nih apa? Quran. Ya artinya kalau orang awam kamu ajari wamin fitnatil mahya wal mamati wam fitnatil masih dajjal, pikirannya kok terkenal sekali dajjal itu. Sampai sholat saja disebut. Itu kalau sampai ngidolakan itu sama yang dosa itu. Jadi kalau orang awam wis cukup Allahumma sholli ala Muhammad sing baru sholat atau abangan baru apa? Sholat. Kasih paket himat sing apa? Yang fardu-fardu saja. Ya, jadi jelas ya. Jadi gunanya fikih itu memastikan mana akal standar paling pokok, mana yang sunnah. Jadi sehingga kita bisa memaklumi lah orang-orang yang baru sholat. Terus kalau terusakan wa maksuruhu tawi donga sing dinukil saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku afdalu tentu berstatus luwih apik. Jadi doa yang diajarkan Nabi tentu lebih baik timbang doa kreasine sampean. Karena kalau sampean mengkreasi doa itu pasti satu karena nafsu. Itu pasti. Ya Allah, jadikan seorang kaya raya yang punya karyawan 10.000. Oh itu doa kriminal. Ya. Artinya kalau Allah nyembadani sampean harus memiskinkan 10.000 orang. Karena tanpa mereka dimiskinkan nggak jadi buruh sampean kan gitu. Jadi gayanya baik tapi agak kurang ajar. Karena bayangkan orang lain miskin jadi buruh. Apalagi kalau doa gini, ya Allah, jadikan seorang kaya yang rumah 1.000 orang yatim. Itu kalau doa sampean mustajab, harus mematikan 1.000 bapak. Supaya ada ya yatim. Makanya doa udah aneh-aneh, itu bahaya. Kemudian nak doa ini, doa kalau sugih Gusti, ben sakit nyafati Gus Bapak Habib Bidin. Kersane sakit nulung, berarti kan bayang aku kere. Kere terus disantuni, kan kurang ajar betul. Rausa donga kreasi itu bahaya karena coba kalau sampean donga ya Allah paringi kula sugih ben saged nyantuni Gus Bak. Berarti kalau doa itu mandi, saya dimiskinkan dulu, butuh santunan. Ngawur sekali doa itu. Makanya yang pernah doa gitu dicabut ya mulai hari ini itu. Itu kelihatannya mahabbah tapi itu kriminal itu apa? Enggak boleh. Maka dalam kitab Hikam itu diterangkan gini, saya masih ingat betul di Hikam. Doa itu nggak boleh pakai kreasinya sendiri, meskipun itu wali. Masyhur kan, ada wali dia itu hamal. Hamal itu tukang mikul barang di pasar itu. Jadi dia dapat opah itu karena manol. Apa kalau di sini? Hamal itu, tukang manol. Kuli angkut itu. Basa Jawa nih kok. Manol. Kok tahu? Konco. Itu dia tukang manol di pasar itu. Dapatnya uang kalau ngangkat barang dari toko ke mobil mungkin ya kalau sekarang contohnya mobil. Karena dia itu wali, setelah dapat uang kalau sekarang mungkin hanya 5.000, hanya cukup untuk beli uduk, bisa makan sudah. Nggak usah nunggu 10.000 itu sudah kedonyan kalau wali. Wali punya uang 10.000 itu sudah kedonyan. Wali itu ya. 5.000 pulang bisa makan ya sudah. Makanya sekali, kalau wali 3 kali susah jadi wali. Hanya sekali. Kecuali jalur khusus. Habib itu jalur khusus, nggak bisa dikiaskan. Itu terus berdoa gini, ya Allah saya ini kekasih jenengan, saya makan hanya butuh sekali untuk kuat sujud. Bu ya saya kasih rezeki yang nggak usah kerja. Masuk wali jadi manol.
Singkat cerita, ada satu peristiwa dia dituduh maling. Tuduh maling terus dipenjara. Penjara tiap pagi dapat rezeki, sore dapat rezeki. Terus tanya, ya Allah kenapa harus di LP? Kan kamu minta rezeki tambah kerja. Rezeki tambah kerja ya penjara itu. Terus semenjak itu dia kapok dongo yang kreatif. Karena tadi kan dia minta rezeki yang tanpa kerja. Apa itu coba? Penjara. Makanya tidak usah berdoa yang aneh-aneh. Ya, tidak usah berdoa yang apa? Termasuk berdoa gitu. Ya Allah, saya ingin kaya supaya bisa nyantuni Gus Ba. Itu kriminal. Kalau Allah nyembadati doa kamu, memiskinkan saya, layak disantuni, terus kamu santun. Nggak boleh doa seperti itu. Atau ya boleh, tapi aku yakin nggak mandi. Ya nggak apa-apa. Paling nggak mandi aja. Karena Allah mesti mihak saya lah. Itu sembrono tuh. Makanya wama suruhu afdol, doa yang dinukil dari Rasulullah SAW itu tentu lebih afdol karena diujarkan atau dilafatkan oleh orang sing afdolul khalqi. Makanya Sayyidah Aisyah tuh gak mau resiko kalau berdoa itu masyhur Sayyidah Aisyah. Inni as'aluka ma sa'alaka minhu apa bihibib. Inni as'aluka ma sa'alaka minhu habibuka Muhammad. Terus wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka Muhammad. Jadi saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu yaitu Nabi Muhammad dan saya berlindung dari sesuatu yang pernah nabimu berlindung. Jadi karena nggak mau resiko. Ada sahabat berdoa, ya Allah berikan saya kesabaran yang sempurna. Itu sama Nabi ditegur, jangan kamu tidak kuat. Karena kesabaran yang sempurna di bojo mati, di anak mati, sing ngutangi nageh, tangga ora percaya, nyai gagal. Karena kalau minta sabar yang sempurna kan ujiannya harus ekstrim. Bojo minggat, anak minggat. Makanya kan Nabi jangan minta doa seperti itu. Nanti kamu udah. Padahal kesannya religius, minta ya Allah saya jadi orang yang sabar. Karena sama Nabi ditegur, jangan kamu udah. Ya jadi jangan berdoa yang kreasi itu efeknya itu udah tidak baik. Ya, wa maksuruhu afdal. Kalau kesusahan ya semuanya Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya itu aja aman ya, Pak. Aman. Doa sapu jagat kata orang-orang itu pokoknya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Jadi wa maksuruhu afdalu. Pun mriki wonten bawah menika. Utawi donga sing dinukil sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku afdalul wa utama. Wa minhu lan iku setengah saking maksur utawi donga Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ada yang hafal? Terus wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraf. Urutannya dulu. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Terus antal muqaddimu. Oh nak bab donga apalan, tukang jaluk ternyata. Teruskan. Ilahi lanta subhanak terus ini kuntu itu mesti malaikat selangit bilang kamu sudah tahu kalau kamu minat dzalimin. Ini kuntu minat dzalimin. Terus ada lagi yang populer, Allahumma firli dzambi kullah terus dikohu wa jillahu wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Jadi doa yang maksur itu lebih apa? Afdol. Tapi tadi ya kalau untuk ngajari orang awam nggak boleh panjang-panjang, terutama yang jadi imam. Nanti kasihan yang jadi apa? Makmum. Jadi ajarannya Nabi itu kalau orang jadi imam, sholatnya itu disuruh cepat. Itu zaman sahabat. Cepat tuh nunggu disuruh. Alhamdulillah kan kita tanpa disuruh sudah cepat. Jadi zaman sahabat itu zaman masih waras. Sehingga untuk sholat cepat saja nunggu diperintah Rasulullah. Andai kan Rasulullah menangi zaman akhir, pernah perintah cepat apa enggak? Oh enggak pernah, karena sudah cepat sekali, sudah tidak cepat lagi ya Pak. Cepat sekali, malah mungkin agak dilarang. Maksudnya cepat ya tidak seperti itu. Karena kita sudah parah. Masa terawih hanya berapa? 7 menit ya? Itu 20 rakaat. Berarti 7 menit itu berapa berarti? Itu dibagi 20, berarti per 3 menit ya? Dapat 2 rakaat. Itu parah itu.
Untungnya sholat sunat, kalau sholat fardu tak demo ini. Ya itu ya, jadi termasuk yang warid atau maksur adalah Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu saterusnya. Wa yusannu lan den sunanto apa ala yazida ing yen to ora nambe apa doa ala qadri tasyahudi ngatasé kadar tasyahud wa sholati lan kadar sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini fikih yang sangat saya setuju. Sebaiknya kalau minta sesuatu kepada Allah tidak melebihi sighatus tasyahud atau sighatus sholawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini fikih yang sangat etis menurut saya, sangat beretika. Mosok nyebut Nabi Allahumma sholli ala Muhammad berapa kalimat Allahumma sholli ala 3 kalimat. Padahal Nabi yang mensyafaati kita, yang sudah baik mengeluarkan kita minadz dzulumati ilan nur. Tapi ketika kepentingan kita bisa berkalimat-kalimat. Iku jare Allah mesti ngene, iki piye? Eling Nabi ne tolong kalimat, eling hajate dhewe berkalimat-kalimat. Iku gak ada etika. Mana ndonga ku aja nglangkai kadar tasyahud dan salat alan Nabi. Makanya saya itu termasuk orang yang kalau baca sholawat itu jarang berdoa, mau sidik tok di belakang. Jangan sholawatnya sedikit, kemauannya banyak. Makanya sholawat Masisiyah itu menurut saya itu bagus sekali, karena nyifati Nabi panjang sekali. Nabi adalah orang yang manfalakotil anwar waratakotil hakoik, disifati banyak baru minta sedikit. Kalau kamu kan enggak. Allahumma barakati sholat ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad ikdi hajatina wa hajati abaina wa abnaina. Terus bakas bapak boe tangga nyebutin Nabi pisan tapi nyebut hajatnya gak barbar. Itu sangat tidak sopan dalam aturan yang benar. Tapi dalam aturan toleransi itu tidak apa-apa. Wong ilmunya baru sampai situ, paham ya? Jadi ini jelas ya. Apa wa yusannu apa tadi itu? Wa yusannu alla yazida ala qadri tasyahud wa sholat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Doa itu ya sunat, tapi usahakan proporsinya jangan lebih panjang ketimbang apa? Syahadat dan sholat. Karena ini menyangkut etika. Menyangkut apa? Etika. Masa nyifati Allah sekenanya, misalnya ingat Nabi juga sekenanya, kemudian ingat hajatnya sendiri panjang. Ini jelas ya, jadi itu etika. Makanya alhamdulillah guru-guru kita ngajari sholawat itu paket lengkap. Kan kita sholawat kita kan paketnya lengkap. Coba sekarang dihitung saja. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Terus paket doanya sedikit. Ya tadi karena kebetulan sampai napalnya kan hanya Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar fitnatil mahya wal mamat fitnatil masih dajjal. Jumlah itu dengan sholawat tadi banyak mana? Banyak sholawat itu masih bagus. Ya jadi apa ya menurut saya fikih ini bagus ya. Jadi apa? Disunatkan doa itu tidak melebihi jumlah apa? Tasyahud dan sholat. Kira-kira ya seperti itulah etikanya memang seperti itu. Ya jadi kecuali doa itu panjang tapi kamu tidak niat disembadani, mau bukti butuh ning pangeran. Makomnya Syed Abdul Al-Haddad. Tapi potongannya sampean mesti ndak. Syed Abdul Al-Haddad itu saya berdoa bukan karena saya butuh, untuk menunjukkan saya iftikor dan ibtihal sama Allah. Jadi yang minta itu bukti butuh saja, tapi nggak ingin disembadani. Tak pikir sampean ndak seperti itu. Jaluk tenan, arah disembadani. Jare nak jaluk disukani Gusti, lah kok boten malah sekolah teruskan. Watani asyara utai kang kaping 12 iku assalamu salam. Jadi rukun yang ke-12 adalah salam. Wa aqalluhu ta siri-siri salam ku assalamu alaikum. Pakai al. Wal asahu ta sing asa iku jawazu salamun alaikum. Boleh misalnya redaksinya bukan assalamu alaikum tapi pakai apa? Salamun alaikum tanpa al. Al asah utai sing asa al mansus ku la yujzihu ran cukup apa salamun alaikum hu ing iki wa. Wallahu a'lam. Wa annahu lan satemene kelakuan iku la tajibu ora wajib niatul khuruji niat keluar sangka salat maksud. Wa akmaluhu te sempurna-sempurnane salam assalamu alaikum warahmatullah. Ya kita kan jadi sebetulnya yang wajib hanya assalamu alaikum. Tapi karena kita taunya assalamu alaikum warahmatullah ya kita semua bilangnya assalamu alaikum warahmatullah. Marrota ini kelan rong ambalan yaminan kelawan arah nganan wasimalan kelan arah ngiwa.
multafitan hale wong sing mlengak fil ula ing dalam taslimah sing ula hatta yura sehingga iso den tingali apa khadduhu pipine wong al aimanu kang kanan wa fisaniyati al aisaru iso ditingali pipi sing kiwa. Jadi mlengake tenanan sekiranya orang di belakang kamu bisa melihat pipi kamu. Tapi itu sunat tok loh ya. Gara-gara sunat banyak yang tidak melakukan. Sebenarnya salam itu sampai gini. Sehingga orang di belakang kamu bisa melihat pipi. Ya kalau dari kanan ya pipi kanan, nanti kalau ke kiri ya pipi kiri. Terus nawiyan hale wong sing niat assalama ing uluk salam alaman ing atase wong an yaminih wa yasari minal malaikati wa insin wa jinnin. Ketika bilang assalamualaikum salam untuk kalian semua. Nah, itu niatkan untuk malaikat yang di kanan kamu atau manusia di kanan. Karena redaksinya harus ada objeknya assalamu alaikum. Salam untuk kalian semua. Kalau nggak niat untuk malaikat kan nanti repot. Nak pinggiran tembok atau pagar. Terus pagar itu piye karepe barang mati kok disalamin. Itu kamu niatin kan kita pasti diikuti malaikat. Yang masyhur ya Raqib Atid. Disalami terus. Ben rodo nak kita salah itu rapati ditulis tenanan mergo napa? Loh ya betul di hati-hati situ. Malaikat bagian kesalahan itu kalau kamu salah itu sebenarnya tidak berani nulis karena sungkan malaikat yang di kanan. Jadi malaikat itu ya punya sungkan. Kamu kira terus lonang itu enggak. Ada etikanya. Jadi malaikat yang nulis kebaikan sama yang nulis keburukan itu senior yang nulis kebaikan. Sehingga kalau kebaikan 1 ditulis berapa? 10. Kalau keburukan 1 kalau nggak jadi dilakukan malah ditulis baik. Ya kan? Asal nggak jadi loh ya. Nah kalau jadi ditulis tapi agak buram. Karena sekali istighfar disuruh ngapus. Jadi sebenarnya jadi umat Islam itu penak, pokoknya gampang. Tapi jangan terus model dagang. 1 hari saya sudah kebaikan 1. Boleh maksiat 10. Masih impas ya. Boleh. Agama tidak boleh dilogika gitu. Lama-lama kamu sholat di Masjid Haram kan sama dengan 1000 sholat. Terus pulang nggak usah sholat 1000 kali ya kan masih ada. Wah ya kacau kalau agama seperti itu ya kacau. Nggak boleh agama dimainkan gitu. Nggak boleh. Waman tesapani wong ajaza iku apes sapa man anduma saking tasyahud lan sholawat tarot jama mongko nerjemah sapa man. Ana sing maca tarjamah iki sami. Wa ya tarot jamu lidua wa dzikri al mandub sapa al ajizu lal qadiru fil asab. Jadi untuk orang yang tidak mampu melafadzkan tasyahud secara bahasa Arab itu boleh pakai apa? Terjemah. Ini enaknya Islam. Dan itu tidak termasuk dianggap kalam ajnabi, kalam yang keluar dari sholat karena tasyahudnya masih tentang apa ibadah. Ya saya teruskan. Tapi alhamdulillah di Indonesia itu tidak terjadi. Di Indonesia itu luar biasa. Yang paling awam pun itu pakai bahasa Arab. Makanya tidak usah bayangkan ada sholat bahasa Indonesia. Makanya ada cerita ini kisah nyata itu. Ada wartawan Indonesia di Gaza ngeliput perang di tinggi Golan itu di Gaza. Dia nggak bisa bahasa Arab, bisanya bahasa Inggris. Ditanya sama wartawan Timur Tengah, kamu bisa bahasa Arab? Nggak bisa. Nah, ya sudah gitu aja dia ngomong bahasa Inggris sama wartawan Timur Tengah. Setelah sholat, dia jadi imam yang orang Indonesia. Itu fasihnya Masya Allah. Kabiro, walhamdulillah kasiro, subhanallah ibu kroto. Sampai at-tahiyatul mubarakatus sholawatut toibat. Akhirnya dicucuk. Wah kamu tawaduk sekali, bahasa Arab kamu fusha katanya. Karena yang bacanya benar, kabiron maf'ul mutlak ya nasab. Wa subhanallahi mudhof ilaih ya, mudhof ilaihnya jer. At-tahiyatu mubtada ya rofa, al-mubarakatu sifat ya rofa. Itu semuanya benar. Robbana munada mudhof ya hanya dibuang ya bacanya robbana. Laka khobar muqaddam alhamdulillah mubtada muakhir ya benar. Dicucuk. Dikira dia bahasa Arabnya fusha karena terkibnya enggak ada yang salah. Terus ditanya, "Kamu alim ya?" Enggak, macam apalanya gitu. Jadi luar biasa. Makanya orang Indonesia di mana-mana dihormati. Itu orang Arab. Kalau melihat orang Indonesia sholat tuh mantuk-mantuk. Rai ini kok fasih ngono gitu kan. Karena nggak ada yang salah terkibnya. Ayo coba kamu baca. At-tahiyatul barakatus. Oh itu kalau dengar ahli nahwu kan wah betul itu. Wah, naktul marfu'un. Padahal aslinya ya ora iso pokoke ngono. Asyhadu nyakseni sapa ingsun wah mutakalim wahdah betul.
Allahumma sholli wa sholli fi'il amar. Betul gak ada yaknya. Dibinahi ala khasfi harfil illati. Berarti betul terus. Padahal tepaan kan. Itu hebatnya Indonesia. Coba kalau kita nanti sholat pakai bahasa Indonesia. Terus kamu sholat di Timur Tengah. Kan mesti dianggap aliran. Ini pakai apa? Terus kedua itu kasihan malaikat. Kalau sama pakai bahasa Indonesia. Kalau pakai bahasa Arab kan malaikatnya paham. Orang ini minta dimaafkan tuh dosanya. Wa maghfirli kan gitu. Kan yang enak no malaikat. Kalau doanya bahasa Indonesia ampuni saya kan harus ada kamusnya itu maksudnya. Jadi itu hebatnya orang Indonesia ya. Jadi kiai-kiai kita meskipun kita orang Indonesia di bab-bab ubudiyah dilatih pakai bahasa Arab. Dan itu hebatnya orang paling bodoh pun paling awam pun hafal. Mukjizat. Menurut saya itu para wali Indonesia itu mukjizat. Coba orang awam penggawaian yang sawah yang Tegal itu bahasa Arab sholat itu hafal semua. Padahal itu tambah awam kan sunat-sunat dibaca semua. Kabiro dibaca, ya kan? Doa ya dibaca. Terus yang wiridan sunat, sampean bilang subhana rabbiyal a'la bihamdi itu wajib apa enggak? Enggak wajib, tapi orang awam baca enggak? Baca, yang enggak baca malah sing wis mondok, seperti nak sunat ditinggal. Maka bagian dari kesalahan mondok adalah terus rapati sholat qobliyah. Zaman awam sholat terus. Bareng mondok ora kena apa? Jebule sunat kok. Jadi tambah mondok tambah kacau. Karena apa? Coba anak orang-orang awam yang enggak mondok kalau sujud pasti baca subhana rabbiyal a'la dan pasti 3 kali. Tapi yang kiai sama santri sering enggak baca mentang-mentang apa? Sunnah. Bener mana orang awam sama kiai ya lo dalam hal itu. Jadi kadang kita ini korban ilmu. Ya, kadang kita ini korban ilmu. Coba santri-santri itu, rata-rata kalau sholat baca doa iftitah enggak? Sama enggak usah protes, oh paling Gus Bak ya ngono, ora usah ngono. Ya pancen ngono tenan. Tapi tidak saya toh, ini amang ya sama ini teman saya. Ini asegap kutune Nabi, nek sholat ya ngono padha ae nek sebab. Mergo mondok, zaman rong mondok diwaca kabira walhamdulillah. Karena kalau enggak baca dipedet gurune. Waca. Dikira wajib. Zaman kita kecil itu ngiranya itu wajib. Bareng nak ngerti sunat, perilaku pertama kita apa? Meninggalkannya. Karena alhamdulillah banyak orang yang tidak alim itu barokah karena supaya sunat-sunat itu dilakukan. Karena sekali alim ditinggal. Oh itu banyak loh orang kaji itu tawafku meneng. Takoki. Sing wong awam maca, takoki. Lah kok meneng ae? Sing rukun iku mutere, donga iku sunat kabeh. Repot wis. Makanya ada riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya arogannya sendiri sebagaimana arogannya orang punya harta. Karena kadang ya apa ya semoga kita tidak termasuk yang itu. Tapi memang ada sisi-sisi negatif dari ilmu ya karena tadi kalau kadang terlalu lama tahu kalau itu sunat ya akhirnya terus ya meninggalkan tadi. Ya, tapi ya nggak apa-apa lah memang ya nyatanya sunat. Wayan bilan niat sopal imam niat assalama ing salam alal muqtadina ing atase makmum sing anut salate imam. Lawahum utawi para muqtadun sing para makmum niat ar-radda yang buna ar-radda ing balesi alaihi ing atase salamil imam. Terus apa? Salat terakhir ditutup dengan assalamu alaikum warahmatullah. Idealnya juga diniati keluar dari sholat. Nah, kenapa penting diniatkan keluar dari sholat? Karena setelah salam pertama, itu memang benar-benar kamu sudah ada sholat. Karena yang jadi rukun adalah salam pertama. Salam kedua itu sunat. Makanya secara fikih itu lama berdebat. Apa sebaiknya setelah itu makmum berdiri? Sebaiknya loh, bukan syarat sah. Apa sebaiknya makmum langsung berdiri? Apa sebaiknya nunggu imam salam kedua? Ada ulama yang mengatakan yonta ini tapi si sediluk wae. Kuatirnya nak imame lali terus gak usah salam kedua. Terus resiko kedua adalah rabtus sholat biman laisa fi sholatik. Setelah imam salam pertama, artinya statusnya imam masih sholat apa enggak? Enggak kan? Berarti makmum menghubungkan sholat dengan orang yang sudah tidak sholat. Jadi itu
menjadi masalah fikih. Paham ya? Sehingga ya sudahlah kita standar saja ya, jangan terlalu nunggu. Ya tapi ya jangan terlalu cepat. Ya yang umum saja lah, yang umumnya orang. Cuma sampean tak ajari fikih kan, sampean minta saya di sini kan ngajar fikih, sampean jangan protes. Nanti orang kudus jadi begini, kudus usah gitu, ilmu ya ilmu saja, tidak usah diprotes. Setelah imam salam pertama, statusnya dia masih sholat apa enggak? Enggak kan? Sudah keluar dari sholat. Artinya kalau makmum terlalu lama, dia mengikatkan sholatnya dia sama orang yang statusnya sudah tidak sholat. Paham ya? Tapi kalau kamu terlalu langsung berdiri, kamu kan tidak tahu kepastian assalamu lagi sin podok mem. Kok dek as langsung muatek. Ini makmum balik lowong belum selesai kok. Ya pokoknya gitulah sama nanti kalau sholat ya bisa sendiri lah. Pokoknya sudah gitu. Saya hanya ngajarkan secara apa status fikihnya, apa status fikihnya seperti itu. Ya. Jadi salam yang benar-benar rukun itu hanya salam pertama. Dan karena salam pertama sudah dilakukan imam, artinya imam itu wes tidak sholat. Anda kalau sampai terlalu lama, berarti menggantungkan sholat kamu dengan orang yang sudah tidak sholat. Nah ini yang saya akan memberi maklumat ke sampean. Ini penting saya utarakan. Terus ada keunikan dan ada perbedaan. Kalau sampean sholat, imamnya itu biasanya habis sholat madhep mana? Umumnya di kiai ini sampean tetap madhep kiblat apa madhep ngalor? Cara Indonesia. Ayo yang madhep kiblat, kiainya madhep kiblat ngaco. Yang gampang itu. Kiblat. Yang serong, buka serong kayak wong nakal ya. Madhep utara, madhep ngalor. Apa? Berapa? Imamnya sampean madhep ngalor. Terus nak sing madhep ngetan? Nggak ada kan? Mau nambah jawab, oh yang madem ngetan kubu sebelah, oh nah aneh. Ya udah usah gitu. Itu filosofinya begini. Nah ini penting ya, penting saya jelaskan. Di tek-tek hadis sahih, saya ulang lagi di tek-tek hadis sahih, itu Rasulullah setelah salam itu redaksinya aqbala alaina biwajhi. Maka Nabi menghadap ke kita dengan wajahnya. Berarti kira-kira kalau di Indonesia menghadap mana? Timur. Tapi itu tidak konsisten. Konsisten itu ahyanan, tidak konsisten itu ahyanan. Nah, kenapa guru-guru kita tetap madhep kiblat? Karena afdhalul jihad itu kiblat. Kadang guru kita kadang menghadap apa? Utara. Tapi sebagian guru kita juga kadang menghadap ke timur, misalnya langsung ngaji. Itu filosofinya gini di beberapa syarah di Fathul Bari itu. Nabi itu kan sholat, dengerin ya, Nabi itu sholat. Makmumnya itu rata-rata itu kadang 7 kilo dari dalamnya Nabi. Dengerin ya, berapa? 7 kilo, tidak pakai motor ninja, enggak. 7 kilo pakai onta. Kalau sampean bilang 7 kilo pakai motor kan, resikonya apa? Ini dengerin, awas kalau salah. Berarti kalau salah sanad. Maksudnya sampean yang salah, bukan saya. Artinya andekan tak ulang lagi, andekan Nabi tetap berposisi menghadap kiblat, maka makmum yang baru datang tuh ngira Nabi masih sholat. Sehingga kadung Allahu Akbar langsung duduk. Karena ngiranya Nabi masih, padahal Nabi sudah tidak. Maka untuk mengantisipasi itu, Nabi memaklumatkan diri dengan akhwalnya, perilakunya, beliau menghadap makmum. Supaya ada kepastian kalau beliau sudah selesai sholat. Sehingga karena illatul hukmi seperti ini, kita fleksibel. Kadang madhep kiblat, kadang madhep ngalor, kadang madhep nge. Itu ada filosofinya, orang gagah-gagahan. Ada yang madhep ngetan terus. Pokoknya Nabi seperti ini, tidak seperti itu. Semua perilaku Nabi yang tidak wajib, itu disarah-sarah disebut ahyanan. Sesekali tempo. Maka yang penting bagi imam itu begini. Yang penting setelah selesai salam, itu tunjukkan kalau sholat kamu selesai. Makanya banyak yang astagfirullahaladzim buantar. Untuk menunjukkan ini sudah mulai wiridan batas sholat. Jadi sebetulnya kalau menurut fikih beling, itu boleh saja kamu mengatakan bar salam, wis bar lo dul. Tapi itu kan beling sekali, masuk bar sholat. Tapi itu bagus. Bagus untuk kelas kamu maksudnya. Supaya
ada kepastian bahwa sholatnya sudah selesai. Oh, Nabi itu lebih sesat lagi yang di belakang ini. Itu ada ilmunya, sampean cek di Fathul Bari. Supaya kenapa saya cerita ini biar yang menghadap ngalor ya gak fanatik, yang menghadap ngetan juga tidak. Karena itu hanya untuk menunjukkan kalau Nabi sholatnya sudah selesai. Coba bayangkan Nabi itu idola kan, sudah jauh-jauh 7 kilo. Ke situ naik unta atau naik kuda. Terus ngerti Nabi masuk madhep kiblat, mesti cara sampean, alhamdulillah Nabi urung salam kan gitu. Barang wis melok lungguh dibeli Nabi, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Lah terus makmume beling. Wah, rugi aku. Ngepet. Mosok makmum Nabi kok muni rugi. Mari Nabi ra kondo nak wis bar. Perkara ndak kira-kira seperti itu. Nah, daripada perkara Nabi secara ahwal menunjukkan kalau sholatnya selesai Nabi menghadap makmum sebagai maklumat kalau sholatnya sudah selesai. Clear ya? Sehingga kamu tidak perlu berdebat sunat mana Gus, madhep ngalor sama madhep ngitan. Malah takok sunat. Ngaji sik lagi takok. Senengane gugat. Ya ngaji sik, alim sik lagi takok. Lah nek salim rasa takok ya alhamdulillah. Tapi ini ndak usah alim takok gugat. Mana sunahnya kalau Nabi madhep ngalor? Sesuk tak takokno, mana sunahnya cangkem elek? Kan yo ora ono. Angger wong kok mbok so lama-lama. Mana sunahnya kalau Nabi pernah di Indonesia? Malah panjang kan apa? Ndak usah gitu ya ngaji. Jadi di sarah-sarah itu diterangkan misalnya kan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam idza takallama salasan ahyanan di suatu tim. Gitu juga Nabi kadang sholat itu hanya astagfirullah salasan suman sorofa. Beberapa kali Nabi sholat itu hanya baca istighfar 3 kali suman sorofa. Ya sudah segitu aja. Ada yang Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ada riwayat yang sabbahallah salasan wa salasin wa hamdallah salasan wa salasin wa kabbarallah salasan. Terus kayak khusuk semua yang ahyanan ini dikombinasikan jadi satu. Jadi kita yang ahlul ilmi ini eskal. Wong Nabi itu paketnya satu-satu, tapi oleh kiai khusyuk itu semuanya dirangkum jadi paket lengkap. Ini ya ada, tasbihnya ya ada, doanya ya. Maka makmum-makmum yang kesibukan ini bingung. Ini gimana ini kok paket lengkap? Kan lama akhirnya. Lewong sholat yang rukun saja lama nggak boleh, apalagi wiridan. Maksudnya bukan terus nggak boleh ya enggak. Maksudnya yuk mikir makmum. Makanya di antara ciri khas Indonesia itu walinya sebagian diyakini dari Samarkand, dari Tashkent, Uzbek, sebagian tentu. Itu saya ketika mondok di Mbah Mun, itu Mbah Mun yang mimpin sholat. Itu kalau wiridan ya separuh sudah bubar. Saya pernah di Lirboyo melihat ya separuh sudah bubar. Ternyata yang kelakuan kayak gitu ada di Uzbek. Meskipun imamnya mursyid separuh bubar. Itu tradisi yang bagus, sudah harus ditiru. Artinya harus ditiru gini, untuk menjaga konstitusi wong nunggu buru ono separuh. Untuk menjaga konstitusi kalau nggak wajib ada yang bubar. Kalau semuanya nunggu berarti ini mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu bahaya kalau dalam konstitusi ilmu. Said Abdullah bin Husain bin Thohir yang ngarang Sulam Taufik itu diantara masalah besar dalam ilmu apa? Ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Sehingga para ulama itu yang ikuti Sulam Taufik yang dikarang Said Abdullah bin Husain bin Thohir, benar ya? Abdullah bin Husain bin Thohir. Itu kalau muridnya wiridan terus dia mau, cung ra wajib kok wiridan terus, kok dikira wajib. Tapi nak tahu ora tahu wiridan ya dia sunat ora tahu mbok lakoni. Nah itu akhirnya di Indonesia itu bagus, pondok-pondok besar di Indonesia kalau kiainya, padahal yang imami kiainya, apalagi ketua keamanan malah ditinggal. Oh penggane nangkep wong kan gitu. Saya dulu pernah sholat, Mbah Mun nggak ngimami, yang ngimami ketua keamanan. Itu belum takbir separuh sudah bubar. Karena kecewa, kan kita ingin makmum Mbah Mun, ngapain ini yang maju? Wah repot. Ya jadi tradisi itu jangan pahami yang macam-macam ya. Bubar separuh, anggap saja menjaga konstitusi ilmu. Bahwa tidak boleh yang nggak wajib berstatus wajib. Tapi yang tetap wiridan, monggo, mungkin tidak punya kesibukan. Sehingga Quran itu fleksibel. Orang baik itu siapa?
Orang baik adalah yadhkuruna wa qiyamau wa qu'udaw wa ala junubihim. Jadi wiridan tidak harus lungguh. Sambil berdiri ya boleh, sambil jalan ya boleh. Fa idza qudiyatish sholatu fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah wazkurullaha katsiran. Itu ayat wazkurullaha katsiran itu setelah fantashiru ya sudah, kalau mau bubar ya bubar enggak apa-apa. Tapi harus selalu ingat Allah. Jadi dulu itu ulama dulu itu rileks. Makanya di kenangan hadis-hadis sahih, famin naman kada, sebagian kita begini, sebagian kita gini. Padahal itu masih disaksikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena enggak boleh ijabu malam yajib. Dari Dawi Sayyid Abdullah bin Husain bin Thohir, pengarang Islam Taufik, di antara kesalahan dalam ilmu adalah apa? Mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Sehingga Rasulullah saking menjaga konstitusi itu. Rasulullah itu figur yang luar biasa. Sampean sowan bupati atau sowan kiai, bar rokok, bar tangi turu. Kira-kira sopan apa enggak? Enggak sopan kan? Harus sikatan dulu. Sebab itu normalnya sikatan itu wajib kalau mau sholat. Mau sowan kiai wes sikatan. Tapi Nabi kalau mewajibkan sikatan, maka melanggar konstitusi ilmu. Karena mewajibkan sesuatu yang tidak. Padahal Nabi berhak, karena beliau Nabi, musyarrek. Tapi Nabi ketikanya kelihatan ngeper. Tapi ngeper ini menunjukkan Nabi betapa mutabakhir fil ilm. Laula an asyukko ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholat. Umpama gak masakoh ning umatku, siwak tak wajib no. Karena secara etika harusnya wajib. Tapi secara konstitusi nyatanya tidak wajib. Nah karena baina ini. Kira mana nih baina? Ya antarane iku, Nabi ngendikane laula an asyuk. Nabi itu suka qiyamul lail, itu suka sekali, bukan enggak sekedar suka. Sehingga beliau qiyamul lail di masjid. Tapi ketika sahabat ikut qiyamul lail lagi, Nabi enggak keluar lagi. Karena takut dianggap wajib. Itu Nabi. Makanya saya itu sebenarnya kepengen puasa Senin Kemis, tapi anggar kiai kok puasa Senin Kemis kok dikira wajib. Mulane aku ora tau poso. Maksudnya aja ditiru, ini buat cerita. Ini agak arogansi ilmu, tapi memang harus ada yang jaga konstitusi ilmu. Ini saya punya teman ya amang rokokan. Mungkin untuk menunjukkan ada kaul sing ngarani oleh. Wah, bukti ini aku rokok. Tapi saya enggak rokok. Jadi harus ada yang menjaga konstitusi. Saya sering ngecek beberapa hadis. Nabi itu kalau ada sesuatu yang positif, inginnya itu diwajibkan. Tapi secara konstitusi enggak wajib. Misalnya menggambarkan betapa pentingnya taatnya istri sama suami. Nabi ngendikan gimana tuh? Kalau saja boleh, seseorang makhluk boleh sujud sama makhluk, maka saya akan memerintahkan seorang istri bersujud sama suaminya. Tentu suami yang tidak kayak sampean, maksudnya itu gambaran gimana? Sampean harus disujudi. Ora dipisoi sampai gitu kan. Artinya Nabi itu menjaga konstitusi ilmu itu luar biasa. Ya kayak tadi, normalnya sikatan itu wajib enggak? Wajib kan, normalnya loh. Karena tangi turu berrokokan. Terus muni, Allahumma lakal hamdu. Bul. Tapi kalau diwajibkan secara konstitusi tidak wajib. Tapi secara etika wajib. Makanya ketikanya ngeper. Laula an asyukko ala. Sekarang tak beri contoh lagi. Nggak ini ngaji. Saya tadi sudah pamit sama Habib Bidin, saya kalau rejeb itu memang enggak ngaji sudah. Jadi saya pray bukan ada masih di Damaran, nanti saya tinggal satu pertemuan. Rejeb ruah puasa itu saya tidak ngaji seperti ini. Jadi jeda. Anggap aja sinau menel, kulaan. Karena memang kalau mau rejeb itu banyak yang khataman di rumah. Jadi saya fokus ngurusi santri yang mau apa. Tapi memang itu adat saya seperti tadi, saya sudah matur Habib Bidin, matur Habib Amang, Habib Ali sudah. Memang artinya nggak ada apa-apa, bukan karena bosan sampean. Ya rontok lah mungkin, tapi bukan karena itu. Saya beri contoh. Sekarang doa paling mustajab itu jam berapa? Kalau jam Indonesia kira-kira. Jam 3 kan atau setengah 4. Kenapa harus ada sholat isya yang di Kudus jam berapa biasanya sholat isya? Biasanya setengah 8, anggap aja setengah 8 lah aman kalau jam. Maka Nabi ini ngeper, tapi ngepernya pinter, ngeper dari ilmu, bukan ngeper dari ragu. Ngeper itu ada dua, ada ngeper karena nggak ngerti, ada ngeper saking pinternya. Kayak saya ini kalau ngaji sampean itu kan ngeper. Di satu sisi sunat karena diminta Habib Bidin, di sisi lain setengah dosa meninggal pondok.
Itu mesti ngeper, kalau orang alim ngeper. Kayak sampean ngaji ini. Saya tidak tahu malaikat ditulis ngaji cari ilmu. Apa nggak dari masalah di rumah? Tidak tahu saya. Itu orang alim pasti ngeper. Beda tipis ya. Itu mesti, itu bukan mungkin, mesti. Coba status Anda ini nyari ilmu apa nggak dari masalah? Sebagian yang nyata nyari ilmu yang nggak punya masalah. Sebagian yang memang. Maka penjaga kuburan di wali-wali tak tanya. Wong sing tukang ziarah, ya ngene Gus, nak ziarah sak jam, biasanya wong bener. Nah, tolong dino alamat. Itu bukan karena hebat, mesti utangnya akeh. Apa meneh nak sawulan, wah, rondok, mesti rondok buran batal. Maka Mbah Mun pernah cerita ke saya. Jadi kiai itu ya sinau, kadang itu ya keliru. Kan keliru apa? Ternyata gini. Dhisik aku latihan kiai, iku nak ana bocah prainan ning pondok tak puji. Wong prainan kok gak mulai, berarti cah sregep. Pernah Mbah Mun sebagai orang soleh itu husnudzon. Suatu saat ditakoki, "Cung kok ora mulai wong prainan? Timbang ning omah kan ngarit, Mbah." Kagetnya Mbah Mun. Ya cung dewasa husnudzoni gitu. Ya kan daripada ning omah prainan ngarit kan ada ning pondok. Coba kalau sampean ini di rumah, mau ambek bojomu, kono anak ngurusi. Lawang tutup, pedosem lebokno. Daripada gitu ngaji gitu. Tapi ya ada yang, tapi tidak semua. Saya yakin tidak semua, cuma banyak. Enggak, ini bukan suudzon, ini ilmu. Ilmu itu tidak suudzon. Ilmu itu analisis, apa? Analisis. Loh, itu betul loh. Saya meskipun guyon itu punya sanad. Nabi itu setiap kali ada perempuan hijrah ke Madinah, pertanyaan pertama gimana? Kamu ikut saya karena iman billah wa rasuli, apa kamu ada masalah dengan suami? Jadi kalau sekarang kamu ngaji, ini ada masalah sama istri apa nyari ilmu? Ayo jawab. Kalau nyari ilmu, buktinya dapat apa enggak? Kan nyari tidak perlu ketemu, Gus, ya sudah dibantah. Saya teruskan ya. Betapa Rasulullah itu luar biasa. Menjaga konstitusi ilmu, tapi yang menjaga etika. Sudah, kalau doa mustajab 3:30 atau jam 3. Kenapa sholat isya 7:30? Yang di waktu yang tidak begitu itu Nabi pernah sholat isya itu 3:30 kalau jam Indonesia kira-kira. Sampai Umar masyhur. Nama Sibyan, orang-orang sudah tidur. Wah, Umar sampai bengok-bengok supaya Nabi itu bangun. Tapi bangunin Nabi gak berani. Pokoknya bikin agak gaduh supaya Nabi memperhatikan. Itu gak ada sholawatan pakai terbang. Kalau ada mungkin terus sholawatan. Akhirnya Nabi rawuh, senyum-senyum. Saya tahu kalian protes karena sholat saya tidak lazim. Biasanya 7:30 kok ini 7:30 kira-kira gitu. Tapi laula anasyqa ala ummati. Andai kan saya tidak beratkan umatku, yang benar sholat isya ya jam seperti ini. Karena ini saatul ijabah. Jadi Nabi itu antara mengakui kalau itu saatul ijabah karena yanzilu rabbuna iku idza yabqa sulusul lailil akhir. Tapi dengan kenyataan kalau itu diteruskan masyaqqah bagi umatnya. Tapi kalau Nabi tidak pernah melakukan, dikira waktu afdol sholat isya tetap 7:30. Padahal ada yang afdol yaitu 3:30. Atau jam 3 atau 3:30. Maka Nabi ngendikannya 2 kali. Kalau saja tidak memberatkan umatku, maka mereka akan saya ajak sholat isya ya jam seperti ini. Karena jatuh pada saatil ijabah. Tapi kan berat. Berat gak kalau sampai ajak isya 3:30? Berat apa berat sekali? Berat sekali. Jadi ilmu itu harus dijaga konstitusinya. Ya, ilmu itu konstitusinya harus apa? Dijaga. Kayak tadi wa aqalluhu Allahumma sholli ala Muhammad. Meskipun kita tidak akan praktekkan sholawat dengan hanya Allahumma sholli ala Muhammad, tapi harus kita jaga. Ben nak ngelatih sholat wong awam sing lagi gelem sholat tidak langsung memberatkan. Coba wong awam lagi sholat, kok latih nganti innaka hamidum majid, Allahumma inni a'udzubika min adzab. Ora sida sholat karena kesuwen. Jadi makanya ada paket minimalis. Bayangkan orang yang baru sholat, ada paket ideal. Bon ya, terus saya mohon sekali konstitusi ini dijaga. Terus sebagai kenangan ini tak bacakan yang saya kemarin baca ya. Ini di kitab Hasyatut Turmusi juz 3 halamannya 83. Ya, di kitab apa? Hasyatut Turmusi dikarang Syekh Mahfud Termas. Beliau adalah murid daripada Sohibul I'anas Sayyid Abi Bakar apa?
Syato. Jadi kalau sanad saya ya saya Mbah Mun misalnya Mbah Zubair. Mbah Zubair di antara gurunya itu Kiai Fakih Mas Kumambang, beliau pernah ngaji Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud ngaji sama Said Abi Bakar Sato, terus ngaji Said Zaini Dahlan, terus sampai saya Utsman Ad-Dimyati sampai Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Jadi redaksi tahiyat yang kita baca keseharian itu sanatnya seperti ini ya. Ini dengerin ya. Redaksi tahiyat yang kita baca keseharian itu sanatnya seperti ini. Kita baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mun kepanggih. Warodatu Mekah utawa keriwayat nopo anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam Lailatul Isra ing dalam bengine Isra. Lama jawaza semangsane wis ngliwati sapa Nabi Sidratal Muntaha ing Sidratal Muntaha. Ghasyiyathu mongko ngliputi ing Nabi apa sahabatun apa mendung. Min nurin saking nur. Dia kang iku tetep ing dalam nur minal anwari saking pira-pira nur ma uta apa wae sak kang ngersakno sapa Allah. Kalau dalam istilah surat Quran apa fa ghasyaha ma ghasya. Jadi Nabi ketika terbang lewati Sidratul Muntaha semuanya berbentuk nur. Dan nur itu enggak terkirakan. Faqafa mengko mandek sapa Jibril walam yasiran orang melaku sapa Jibril mau sertane Nabi. Terus Jibril mandek. Beliau ndak ikut Nabi jalan. Padahal mulai dari bawah ikut. Mulai proses terbang ikut semua. Tapi pas di situ Jibril apa? Berhenti. Faqala mengko dawuh lahu maring Jibril sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atat rukuni asiru munfaridan. Atat rukun atau ninggal jenengan ni engsun asiru engkang lumaku engsun munfaridan khalid dhewean. Cara Jawa piye to mulai kok ngisor mbok baturi pas sampe tok malah mbok tinggal padahal mau finish. Faqala mongko matur sapa Jibril dawe wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Wa ma minna lan ora ana saking salah siji kita illa lahu kecuali ahadin minna maqamun te ana batas maqam maklumun kang wis ditenton. Intine cara Jawa iku saya bukan membiarkan engkau sendiri, tapi ini kelas saya maksimalnya sampai sini. Jadi kelas saya sampai sini. Jadi tahu diri Jibril. Ini sudah ada wilayah saya. Ini kelas saya berhenti di sini. Wa ma minna illa lahu maqamum. Faqala mengko dawuh sapa Nabi, sir ma'i walau khutwatan. Sir mlaku panjenengan ma'i serta ingsun walau khutwatan senajan to sak jangkah. Terus sampai Nabi dinyang, cara wong Kudus dinyang. Pun tambahi sithik mawon. Jadi Jibril dinyang, ya akhirnya gelem sungkan mek Kanjeng Nabi. Sithik wae sak langkah pun baturi sithik. Pasaro mongko lumaku sapa Jibril ma'u sertane Kanjeng Nabi. Fakata mongko meme sapa Jibril ayah tira kaya ento kobong sapa Jibril menanuri sanging nur wal jalali lan keagungan wae batilan wibawa. Wasahura lan cilik sapa Jibril wadaba lan luruh sapa Jibril. Luruh iku meh koyo hancur jenenge daba. Hatta sora sing dadi sapa Jibril qadrul usfuri mok sak manuk emprit. Itu Jibril ketika melanggar satu langkah saja beliau luruh saking wibawanya Allah sampai hatta sara qadrul usfur. Jibril cilik nganti sak manuk emprit. Mengkeret ya cara Jawa kok rohan. Bangsa mengkeret kok rohan. Oh mengkeret iki roh pinter nak bapak iki. Repot ya. Umat itu macam-macam. Ana roe mengkeret barang. Fa asyara maka isyarah sapa malaikat Jibril ala Nabi sallallahu alaihi wasallam isyarah bisalam iklan salam. Bi ayu salima. Gambare arep ento maca salam sapa Nabi ala Rabbi ing atase pangerane Kanjeng Nabi idza wasala nalikane wis temeka sapa Nabi makanal khitab ing panggonane khitab. Jadi ketika Jibril enggak bisa ngawal sampai situ ya sudah jenengan saatnya kirim salam atau membaca salam untuk Allah Subhanahu wa taala. Terus faqala falamma wasala mongko semangsane temeka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilahi maring makanal khitab atau ilahi ila makanil khitab qala mongko dawuh sapa Nabi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Kula maknani nggih. At-tahiyatu te segalane ruba-ruba al-mubarakatu kang berkah kabeh. As-sholawatu kang penuh dengan rahmat tazim atau ibatu kang suci kabeh iku kabeh lillahi kagungane Allah. Segala kebaikan, segala keberkahan, segala kehormatan, segala kesucian namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Faqala mongko jawabi sapa Allah taala. Allah menjawabi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi ini sebetulnya tahiyat itu dua kalimat, yang satu dari Nabi, yang sebagian klausulnya dari Allah. Jadi at-tahiyatu sampai lillah dari Nabi, yang assalamu alayka dari Allah untuk Kanjeng. Itu aslinya seperti itu.
Ya, faqala Allahu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu te salam ka alaika ing atase panjenengan ayyuhan nabiyyu nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Nah, ketika Allah sudah membalas Nabi seperti itu, Nabi itu ingin jangan hanya saya yang selamat. Ini saking syafaqahnya welase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan Allah hanya ngintikan assalamu alayka, kamu itu dijamin selamat Muhammad. Terus Nabi kepikiran, nah umatku sing kudus sing ngaji ini nah juta libin iki piye? Wis ngaji ora pati paham piye. Wis ngaji ambek menghindari masalah iki piye. Jadi Nabi ingin ampun kula tok Gusti sing tok napa? Salam. Itu saking syafaqahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tak baca biar semua tambah mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahabba mongko kepengin itu seneng banget. Fahabba mongko kepengin banget atau seneng banget sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayakuna yen ta ana iku li ibadillah kedhe pira-pira kaulen Allah as-solihina kang saleh kabeh apa nasibun apa jatah bagian min hadzal maqam sang ilah maqam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Jadi Nabi nambahi piyambak, ampun saya tok Gusti tapi juga untuk semua hamba yang soleh. Ya soleh itu kelas-kelasan, dan kelas wali, kelas amatir, kelas rakyat. Pokoknya kelas rakyat itu soalnya yang gak zina ya soleh, yang gak maling ya, soalnya yang gak dosa gede ya soleh. Senajan to pentino rokokan yang perapatan, soalnya dosa gede ya soleh. Pokoknya sesuai kelas masing. Ya kalau kelas awam kan pokoknya wabis tina binil kaba irtufaru soho iru wajal wudhu yukab firu. Gak ngelakoni dosa gede ukuran orang awam ya wis napa? Soleh. Sampeyan kon ngilangi sak dosa cilik, ora oleh delok wong wedok, gak oleh ngrasani lara gremeng wis taqabbal wa minna minkum. Saudara bakalan wis. Bar diwudoni jadi ada yang mari cari. Tak bar ya, Pak. Sing ilang dosane tak ganjarane. Delok wong wedok 15 wudune pisan. Berarti sing kandel iki piro? 14. Ini umatnya Nabi bagian kacau, tapi nggak apa-apa. Nanti juga dapat syafaatnya Rasulullah SAW. Ya, jadi Nabi ketika dapat salam dari Allah, beliau ingin salam itu tidak hanya untuk beliau, tapi untuk semua yang soleh, untuk umatnya. Makanya Nabi menambahkan sendiri, Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Karena Nabi berempati, bersimpati, respect sama semua yang ada di alam raya ini, yang soleh, yang iman, makanya soleh ya gampangannya iman, maka mereka akhirnya menjawab, faqala mengko jawab sama jami'u ahli samawati, semua penduduk langit, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hadza ifham hadza. Wa inna ma lam yahsul amsni ora hasilin nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa misluma? Apa sepadane perkara hasola kang hasil apa mali Jibril keti malaikat Jibril minal masyaqqati saking repot wa adami taqati lan orang mampu. Mergo li annan nabiyya kana sakjane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku muradun iku nabi sing dikersakno rawuh teng gene Sidratil Muntaha wa matlubun lan sing disuwun rawuh teng Sidratil Muntaha. Artinya gini, Jibril mau sampai sana kan sampai terbakar sampai kayak al-usfur. Nabi Musa ketika ingin melihat Allah juga jatuh pingsan. Karena Musa yang ingin melihat Allah. Salah kepengen roh, cara Jawa lho, cara Jawa gampangannya ngomong salah kepengen roh. Sementara Nabi itu ubudiahnya luar biasa. Beliau sholat, beliau dakwah, pokoknya dakwahno agamanya Allah. Terus Allah yang ingin Nabi itu ketemu Allah. Berarti Nabi berstatus apa? Murad, dikehen. Maka beliau tidak mengalami kesulitan kayak yang dialami Nabi Musa. Ya kayak kira-kira gini, saya kesini ditimbali Habib Didin. Kan nggak mendapat kesulitan. Wong ditimbali, dikawal. Saman kan toko-toko dewe, kadang yang temangsang nengguri kan, kira-kira contoh gampang. Jadi, lah misalnya Gus Bak sing derekno sampean ya tok kene iki batas akhir. Nganti tok munggah diamuki wong, kowe sapa kono ngarep. Ya kira-kira gitulah contoh gampangnya gitu. Nah, Nabi ini muradun wa matlubun, memang beliau dikehendaki Allah ketemu Allah. Sehingga agak ngalami kesulitan kayak yang dialami Jibril dan Nabi Musa. Itu maksudnya apa? Li'anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam muradun wa matlubun. Ko fi nadzarillah kabehu fi nadzarillah.
Jadi di Nabi itu saking wedine mbek pangeran muni law ora wani fa innallaha taftahu amalas setan. Sale bar apa kok ngerasa keliru umpama ngene ora wani. Kok umpama itu berarti melawan takdir. Sampai aku ora tahu Mas bayangno umpama di murid sing luwih apik timbang makhluk iki ora tahu. Wis iki kirimane pangeran wis iki to. Piye-piye iku yo gak tahu aku bayangno di murid sing ahsan min hada utawa ada wujudnya. Iya sih ada wujudnya. Ya makome serido Mas. Ya kayak kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti asarofi unuki nganti bekas. Nabi yo mok senyum to. Menyen pangeran gawene ngono. Piyen wong Arabi sane. Kok iso wae pangeran malum itu bisane pidato pahpo isane ngono wis piyen. Jadi nek sedelok perilaku Nabi ku ketara nak pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa innallaha taftahu amala syaitan. Muni umpama misalnya ke dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku obat nyamuk penak. Muni umpama tek lho ora wae. Lagi ora rasane dituali piye wong ku isen lho pangeran ndok ku fikul hal. Umpama wis dinikmati toko nyamuk. Engko nek pancen parek tenan, sesuk nyamuk iku suka. Sesuk kan yo rapat to. Sesuk rapat, nyokot rawali akeh kok nyokot wali. Ono sesuk kan yo rapat. Wa tarolan ningali sira. Ya sira mukhatab atau sira sinten mawon sing roh. Hum ing ahlan nar. Yuraduna ingkang den pentokno sapa ahlun nar, alih ing atase neraka, ayin nari. Dados dingben sampai nang akhirat hiburanmu ku ndelok musuh-musuhmu mlebu napa neraka. Tapi kira usah melok. Mlebu, mau delok tok wa tarahum yuraduna alih. Ya delok kadoh no. Iya dia no kata taroh napa? Terus innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim. Nah, terus somben akhire fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Dadi wong Islam ora lega sedurunge ndelok musuhe mlebu. Jadi padha kena ade musuh iku ora lega nek musuhmu rong dihisab mbek pangeran. Coba dihisab kowe no. Musuhmu sing keplok no. Wa taralan ningali sira eman ya ta'at tamin huru ya siapapun yang bisa melihat itu. Jadi intinya kita pun delok wong sing ape dilebokno neraka. Khosina khali wedi kabeh. Khaifina tekse wedi kabeh mutawadiina terus sopan kabeh. Jadi Firaun sing mletene ngono sing aku pangeran sok ben dadi wong sing sopan santun. Kan semua nang delok Firaun terus di akhlak kan sopan. Membayangno delok Firaun Namrud duwe napa? Akhlak. Liwat ngarepmu amit ngapunten. Sopan nang apa? Dadi ben wong Islam lega no. Yang dulu ingkang ningali sapa kabeh ilaha maring nar min torfin saking pandangan khofiyin kang samar. Mesti delok neraka iku ora wani terbuka. Dhaifin nadhari tegese lemah penglihatane musarokatan hale curi-curi. Mesti nyolong-nyolong delok neraka. Mergo delok langsung wedi mlebu, ora delok sawangane mesti mlebu. Dadi delok sithik. Kayak ge khusuk delok wong itu lho. Ora delok kowe lah. Dadi delok langsung iku gak pantes, ora delok. Iya, kan imane cek pas-pasan loh. Nama nisan fasik kan terang-terangan. Nama nisan soleh gak delok. Sing bena huma iku sing. Nah, iku sing dimaksud pangeran wong soleh iku sing jenis iku iku sing dimaksud ya alamu khainatul ayun wa ma tukhis. Dadi ya delok tapi ora tenanan. Tapi ya ora delok. Ya soalnya bangsa iku sejenis. Wa min taimin iku bidayatin bidau gimana albak tengah gimana. Nanti kalau lah misalnya yang swarga urung marem nak urung delok Firaun berakhlak apa? Sopan. Seneng. Tenan. Semua nang dilewati Firaun sampun tenan. Sampai Firaun pamit ku kula riyen nggih sing mlebet. Jenengan mengke-mengke mau. Ngawur ya ora mlebu. Jadi pangeran itu ngekei hak dendam, eling-eling pangeran ngekei hak napa? Jadi wong-wong mukmin sing dingo nyanyian wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu neraka. Mulane sampeyan dikai terowongan. Fattala faraahu fi sawa'il jahim. Di terowongan ngerti musuhe iku glebakan ning napa? Neraka. Gak ngono ora lega. Dadi nunjukno wong dendam arah kesampean yo ora. Kayak wong saleh kan dugem gak wani, sek bebas ra wani. Iku nek arah dikai widadari ora lega.
Akhirnya yo dugem ning swarga iku dosa. Lah ya kan ngombe wa khamril ladzatil. Mergo ning swarga ning donya jenise kan yo jenis mabuk asline. Maksudnya dene cuma ngempet ngono lah. Iku nak ning swarga gak dikei khamr yo ora lega. Mana akhirnya dikei wa khamril ladzatil lisyaribun. Mergo aku yakin nek sing nabi-nabi wali-wali jelas gak Mas. Iku sing kok tua-tua. Mergo iki kan wis makome wis ladah binadzar ila wajillahi taala sing jenis nabi. Iku mesti jenis kue sing dimaremno mbek homer babon. Ya Mas wong tanggane tuwak nek ra ngombe ku gaya. Ngempet. Pangeran gregani ngempet terus dikon nyabu sebenarnya. Tapi bedane nek swarga la fiya qaulu wala hum anha yuzaf. Wah, gua ya muni wis nyabu ngefle. Pikir kita dari wiro rencana wiro. Rencana wiro. Pitung makan. Wiro gimana rencana tuh? Wiro ya. Iya. Ya untuk lanang kan ya. Rencana wiro rencana. Sekarang sing terkenal wiro itu tadi. Iku jenis soleh pas-pasan atau sing umum? Sing pas-pasan ya. Pas-pasan itu puluh aja. Ya mergo mau Mas ngerti Allah iku pirsa. Soleh iku soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngempas. Sekan nerima tamu. Ya, aku mau dibikin wong ngene-ngene iki. Tapi yo mlaku agamane pangeran ya. Dibikin wong kliru ae. Wong agamane pangeran. Jadi Ustaz di kasus ya, kayak reso meruntuhno is, pengeran. Gak usah khawatir. Gimana banyak kiai yang kena kasus nasib ya Islam ya piye. Sing jatuh ya sing duwe apa kasus Islam ya baik-baik. Baik saja. Ya sebenarnya swarga ya wa khamril ladatil ngefly apa? Dan yo polahmu ning swarga. Jangan. Aku mulane mau ketemu sampean tadi. Makamku wis tak warung dia subhanakallahumma. Aku bayaran swarga ra wiridan ora iso. Wong kok terus ngeplay babak terus. Kok piye ngono aneh. Kowe harus gak ngono gak afdal. Wis coba enggak, jangan ngene iki suatu. Pola ya. Kalau bahasa sudah suaka merilah datil. Sebenarnya mesti ragelem Mas. Memain wiri apa? Ini jelas gak gelem langsung khomer betul. Ngempet wak kelas loh. Langsung nyemplung segoro nih khomer. Jadi malaikat pola ya cak. Jadi aku nunjukkan anak pangeran dendam jadi maklumi, ngempet jadi dendam mau. Wong sing tahu dinyak ning dunya ora marem nak sing nyak ora mlebu neraka. Ane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang berarti us kowe nek sobane wis ning apa permadani jajar midadari terus delok wong kafir disiksa terus kowe pahpoh. Muar apa? Pas buat ini dapat ngono kelakuane. Karena apa? Kau nyumpetin rokok ya? Kepleset baru. Jadi aku nak mau Quran itu dendam itu dikaya, tapi sebenarnya suara gua. Mana fatola kan dia ni takok. Aku ning donya di konco bisnis. Innahu kana li aku di konco. Mesti takokno mengeran konco kula teng pundi sebab pengenan dikabulkan fatola'ah fara'ahu fi sawai. Qala tawahi in kita la turdin itu jelas pakai khitab Mas. Iku nunjukno nak ya dikai hak komunikasi. Boleh lewat seluler sambungan telepon, boleh lewat apa tapi jelas dikai hak komunikasi. Lakot in apa tawahi in kita la turdin. Kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhdharin. Umpama aku ora entuk hidayah pengeran aku ya koyo kowe nang neraka. Terus setelah itu ngendikan afamana bima yitin itu ketok nak zaman yang dunia ku dinya laopo ge mikir baas utangi songko delok saiki aku mati afamana bima yitin delok aku apa mati saiki delok aku nyabu dari wakil
Jenenge apa manah lho? Delok aku gak mati delok babonku apa wae. Lah iku wong saleh agak dendame ngono keturutan yo ora lega. Jadi kalau kowe ngempet ra numpak Alphard, sampeyan kowe numpak Alphard tumabrakno terus. Apa lah, Pak Bopo apa? Ya balik meneh. Numpak Ferrari tumabrakno balik meneh. Sowan kan. Dene zaman dunya orang film kan ngiler, Mas. Ngawasi dong ngiler. Dadi pengiran dimaklumi kak beduwi-beduwi iku. Ya iku sampeyan tetap muni afa manahnu bimayikin ila mutatan ula manahnu bimu'adzabin. Dene nganti maklumatno aku iku ora disiksa. Yang jelas khitobe ing kita laturuti. Iku nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuhe iku gak lega. Jadi sapa aku barani kiri, saiki aku kaya. Oh, kaya. Anak kono cek jawab ngono kan ibu swarga. Jadi dendam itu sebenarnya aja ning donya. Dendam donya ono hisabe, dendame sebenarnya ning swarga ning akhirat. Fal yaumal ladzina amanu minal kufari alhaqum. Lan ngaji Quran. Dadi apa iku ngempetem nyabu ya dituruti mbek pangeran. Sampeyan wa khamril dadi syahid. Ngempetem ora dugem ora prostitusi ya dituruti pangeran. Tiga widadari pira nih? Iku gonta-ganti apa sak jenis? Lah bojo mbok takon. Di parkir rose. Kan notose Mas ben gak cerewet to. Ngono ajare kiye-kiye sing wedi bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya ngarep-ngarep mergo bojone ngaji ning guri to. Tapi dari orang ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji para anak bojone Mas ning jowo. Ora kok bojo ning donya keren. Hadis kok diwolak-walik. Kondisional apa? Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan akhirnya cerita. Widadari ngono ayu cek kalah. Lah ngaji ning jowo. Widadari wayu gak cerewet koyo sing Tangannya kok gonta ganti. Hadisnya fleksibel ya. Ono hadis fleksibel ya. Maka alladzina amanu innal khosirin. Dadi wong mukmin laku narang gremeng ya ora lega. Mulane komentar innal khosirin alladzina khosiru. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi ya ora gelem-gelem iman. Gak ngomel ngono gak. Ora lega, dadi hak dendammu dituruti. Kita kelidim kelan langgenge alladzina finnar ing dalam neraka wa adam usulihim. Imam Suyuti bayangno swarga lan ora ana itu makane alladzina khasiru ilal khuri maring widadari al mu'addadati lahum fil jannah. Jadi bayangno swarga ya golek widadari. Gak golek pangeran dhewe sing duwe. La amanu lam iman sapa alladzina khasiru. Al mausul khabarina itu khabarina. Qul innal khasirin iku alladzina khasiru. Ala ilingo innal zalimin ayil kafirin fi adzabin dan siksa mukimin kang terus menerus tidak ingin dikse langgeng wa utawi iki min makulillah saking dawuh Allah Ta'ala. Pasti Imam Suyuti kuatir nak ala innal zalimin iku mbok anggap termasuk dawe wong alladzina napa amanu. Tapi jelas iku kalau cerita niku mboten bodho nih, dadi dendam jelas dituruti nek pangeran. Napa jelas napa dituruti nek pangeran. Mulane mangkel iki dituruti nek pangeran. Mulane dadi wali ben mangkel iku dadi swarga. Dadi ono wong mutangi wali, waline ra iso nyaur. Mulane nek ono wali kok diutang kowe aja tagih. Tak wali tak ijazah itu nek ono wali utang kowe aja tagih. Barang diutang ra iso disaur ya hak adami itu kan enggak bisa bebas. Ditagih mbek sing ngutangi, gak iso nyaur waline kere. Walhasil tapi Allah gak ridho nak wali iku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo ndek hak. Ada masyhur cerita itu. Akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi. Sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai takokan pertama liman napa li ayyi nabiyin niku kangge nabi sinten? Li ayyi siddiqin kangge siddiq sinten? Siddiq ku iman sing kelas A kaya Abu Bakar. Ora cari pangeran. Saking apike swarga takokan pertama li ayyi nabiyin, kanggo nabi sinten? Ora kanggo nabi. Liman yang mlikus sama. Ya kanggo sapa sing kelar tuku. Lah terus sinten Gusti sing kelar kowe kuwatnya. Mosok Gusti ya, tapi ngebrokno cah iki. Utange akhirnya wong loro bergandengan mlebu. Lah iki jasane kena ana wali utang kowe iku. Utang iki dongakno iso, aja iso. Coben tuntut. Kowe iki ra ngarep mlebu neraka. Sing utang ra wali tak akeh ora. Mergo nek mbok tagih nek sing utang ra wali malah ngenake ning neraka malah ketemu. Sabar repot kan. Lah iya Mas, misale di
utang wong, sampe nuntut. Mbek pengen nanti kandhane sing utangi kowe sing utang kowe ku ning neraka. Napa tagih rono malah. Malah nek iso iku yo ngutangi wali-wali ku diutang. Malah nek ana utang tak iku wali to ora. Nak wali lah. Jadi misalnya utangi 10 juta mas, kira-kira iso nyaur, utangi 100 juta, nanti ra iso 100 juta wis pidato piro? Utang tua berdua wali nek. Jadi yang ini dendam itu dituruti. Melana ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran, wong pertama ketemu pangeran kegiatan itu tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Jadi ning donya wong perasaane yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mulane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Disebut fal yawmal ladzina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yathaq. Iku mulane ngaji Quran ben kira. Dadi dendam iku yo penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sok ben ning ndi? Den swarga. Seneng babon yo wujudno sok ben ning swarga. Saiki yo mung ngene-ngene wae. Wa makana lan ora ana lahum kedhewe ngake min auliya te biro-biro kekasihan suruh lahum kang dumi sapa ya ngake min dunila saking tampung libatno Allah iri teksiliane Allah. Ya tau kang nolak sapa irihi anhu ada bahu ing siksane Allah anhum sange ngake. Terus ning ngarepe pangeran wis kabeh ra iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tisabane wong yudli dadi ngaji iki ya sing khatam ngaji iki iku balik ning ayat kursi mangdal ladzi yasha'indahu illa bi idzni tetep ana istisna napa illa bi idzni. Wa man tisabane wong punya sarna sapa Allah fa malahu min sabil mengkorane gede wong sabilin tedalan etori kene kesedalan ila hakimane hak fit dunya wa ilal jannah lan surga fil akhirah wong sing disesana Allah ya ora roh hidayat ya ora roh swarga istajibu nyembadani sira kabeh li rabbikum maring pangeran sira kabeh ajibu tegese nyembadani sira kabeh ing rabbakum oleh menyembadani misale bitauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah mingkop li ayat ya sedurunge ento teko apa yaumul dina wa yaumul kiamah la marada kang ora ana balinan ku mujud ora iso bali ku mujud lalu ke yaum minallah ai innahu tegese uta yaum idza utian nalikan den tekakno bibi yaum la yuradu mongko ora iso den tolak apa ya ketika kiamat wis ora iso apa malakum mimal ja'i ora ana kudu sira kabeh mimal ja'i uta inggon nyingkrah taljauna kang nyingkrah sira kabeh lahi maring malja iki kuna manane nggon ngungsi napa yauma idzin yauma id atat asa atau yauma idzin yauma id ata amrun sing la maradalahu minallah wa malakum lan ora ana iku sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles ingkarin tegese ngingkari li dunubikum saat iku kowe ora iso ngeles tau dosa apa ora iso ngeles kabeh ono videone ono rekamane kabeh mulane kula suwun wong sing seneng mbek salat kuwi seneng ben kowe iso ben ning akhirat tau di rekaman sing disepakati baik iku salat iso ora misale rekaman terus pah-pah didung-didung wong wamu didelok pangeran hormat kiai dasar ahli neraka terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono terus malaikat takok ahli neraka iku sapa dene kowe sujud napa muni subhana rabbiyal a'la bihamdi gak ngarah wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la dene pidato ha dasar wong desa kandhanane angel gak nurut kiai jebule cara malaikat kiai ini sing ra kena dinut repot kan wong ape nerangno hukume kok ngenteni di kayak podium tiga apa ora gelem nerang no. Ya Mas Toha ya ora bakal balik liya Bagas Toha. Nang kula suwun sing biasa pidato sering ngaji. Dadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung aja diwale ngajine pendak ning kok ijazah bapak kok Abdullah salam kula setuju. Nur sing sering deres ning omah. Dene nek diundang wong ku ganti nggon deres. Dene nek ora tau deres sing ngenteni diundang. Nek ora diundang ora. Ya, jadi kowe tetep mulang terus. Berhubung diundang wong saiki mulang ning panggung. Tapi ora ning panggung lah tetep mulang. Ada nih ya. Itu semua maksudnya itu ora kiai ora dosen ora ustad kudu ngono. Misale mulang ning kampus enak, bareng ning omah sudah gak punya mental guru. Mergo ning kampus. Ya jadi kan kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik.
Pidato fase ngono enake ngono bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala iki kalau badhe tanglet salat sing bener sepundi. Mun tanglet wong liya mawon. Padahal pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine orang ngono ha, masih takok sing ra ono duwike terangno. Ngeten lho Mbah, salat sing sae nu ngeten. Salat ku tiange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ono tanggal. Nah iya maksudnya nak kowe salat kan ra iso disalahno mbek malaikat, nek pidato iso disalahno. Iso rusak ora nurut kiai, jebule malaikat iki pancen kene ra kena di. Ora repot kok. Mane cocok kadang kiai yo maca ihya pas ngritik ulama afatul ilmi judule. Amuk. Tak kok sing nganti wong ra wani dadi kiai jangan mesti. Tuntas maca iku sama. Ngamuk mulai awal sampai ya jadi ngaji terus engko nak diundang berarti ngajine ngalenggo kangkang sing hafid ya deres terus nak diundang mau ngaleh engko nek ora tau deres bareng diundang kok semaan jebule deres ae pendak Semangat. ini jadi bentuk pertobatan. Mulane banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu ketika di kampus di kecakapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kecakapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar, di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng bujuk. Lalu kan betul sombong. Kulo nu mulai nikah bujuk kulo ngaji gitu kulo. Anak-anak gitu sering ngaji gitu. Lagi karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya. Kulo rencana nih swarga ya mulang. Cuma kira-kira gelem teko ribet be. Wah komen. Aku yakin ya buka jalan ini serana sing teko sebenarnya. Cara takok malaikat lha udah teng pundi? Ngeflash. Yakin ora teko aku yakin. Udah gitu tuh. Tahu. Lah udah dari wes ayu gak jaluk blonjo kowe lagi. Kalau udah dari wes ayu ora jaluk. Semangat tenan. Wah. Ini lagi ada asik ini. Apa ya asane wae? Rasa pikir apa rasa pikir itu? Tuh ya tuh Pak. Wis cara ngaji jalalan paling akeh ning donya betul. Be? Aduh, tapi ada ngaji rencana. Aku bayangno swarga nyabut tok itu piye. Kira wali kok boleh utekmu sebedo nya. Aku ora ngarah golek ini, tenang ae. Dan sing usang jempale. Agak wakurunin kamsail uluil makrum. Istajibu li rabbikum. Fa in aradu mongko lamun mengo sira kabehane lijabati sing nyebadani fama arsalna. Mongko orang utus ingsun nalika ngatas sira alaihi ngakeh hafidon ing sing tak tugasno jaga. Tafaduka jaga sira amal sing amal ngakeh bi antuwafika. Kemudian nyocoki sira almatluba ing sing digoleki minhum sange ngakeh. Wong kafir untuk iman kan jalukane aneh-aneh. Wis kira usah mikir nuruti mereka. Ngapain iman jalukane aneh. Ora gelem wis napa? Ora gelem ra. Wis ora usah memaksakan tuwafiku almatluba napa minhum. Jajal sampean ngaji Quran, ngaji kados kula lah surat Isra. Nangisno wong lho dadi nabi. Jajal wong kafir be iman ngene lho, Mat. Kowe nak pancen nabi tenan niku munggah langit. Autar kofis sama. Terus walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak delok, Mat. Terus medhun niku jejer pangeran ambek pangeran. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Dari pangeran yang tangan tengenem sing malaikat tangan kiwa. Terus gawa kitab. Terus pangeran ngumumno nek kowe iku rasule. Gak kurang ajar au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono ra gak ono sing iman. Sus ruwet. Jadi nabi di sini ruwet. Saya kan uang jo iman wis dikhayal-khayal sini ado ngamu mandi wis do ngantuk. Sekebebo dongo nangis terus sawangane ku prihatin umat wis masyaallah. Masyaallah suwe ya kowe nak saiki bodoni wong kuwi. Bisa ora iso saiki tenan Mas sampean kafir sebebo khusus. Astagfirullah. Wena dhisik ku ora wong kafir nantang nabi au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Ngene ora ana wong sing iso nyaingi fadhole Kanjeng Nabi. Sumurku yo ruwetan. Lah saiki ora umat gampang percaya, sing kuwene gampang bodoni, semua wae.
Lha wong karwan dongane Ramandi mencitrakan koyo iku. Saling ngene calon bupati. Wong ora kabeh nak dadine nyuwun sewu mergo bayar. Entek wakeh. Tapi berhubung yo donga kowe, berarti bupati mbok undat-undat sawangane udah dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo entek akeh iku. Tapi kan tetep mbok citrakno nak mergo. Ora dongane mandi tenan apa kita yo ora Mas faktore. Abakan ngeten. Iya. Berarti umat itu gampang percaya tapi kiai ini sing ruwet. Karena Dewi Said Abdul Haddad itu paling ekstrim masalah itu kan akbarul kabair al-zahir wal batinah antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Lu tak apa lo ten. Elek dosa. Iku wong kancanan gue golek akhirat, jebule gue golek dunya. Lho ora ndok ayu sowan Tuhan pikirane ngaji. Terus ngaji iki sing dudono akhirat. Ya iki sing nuntun ning akhirat. Iya. Wes pikirane akhirat. Iya. Dia gak ayu. Ya ini sing kepikiran. Iya. Lho pejabat sing lagi seneng-senenge kiai. Nyalami templek kiai iku bayangane kok di swarga. Malah kowe minat dunya. Mulane cara saya Abdul Haddad itu elek-elek dosa iku wong liya ngadepi kowe golek akhirat, tapi kowe golek. Nanti kalau tadi kiai wis nekat serasa sowan-sowan semua ngaji, cocok ben urusane kok ngaji. Nek takoki pangeran, dewa apa gudeg-gudeg narukan ngaos Gusti. Buktine apa? Betul jalalen. Alor gitu lho. Kana sowanan boten. Jelas kan, kana sowanan boten. Ah kiai latihan ora sowanan ora pati kiai koyo aku. Gak ngefek kan kok. Kowe barang sekali tanggal tutup ya tutup. Cara Mikael iku isih rezeki mu'allaq apa? Nah ulan iki munda, mulan iki medun isih mu'allaq. Saya nak makom wis dhuwur wis kuntu sama hu alladzi asma'u bihi wa basarahu alladzi yusiru aman iso. Gak ngefek kowe ya mau tanggal tambah wis. Nah, aku iso ngilani lah makom-makom. Ya ora nyindir tenan nih, Mas. Makom wis dhuwur wis kuntu sama hu alladzi asma'u bihi wis. Ya kudu ana sing makom ngono, wiling-wilingan asing didhawuhna Nabi ku jek ana ila yaumil. Iya. Jadi orang niat sombong wiling-wilingan aja ono. Aku rasa lah pas waya Covid ku ya iki semua mbok iki kok kowe kan dos wambat. Aku yo kaget masalah ning ndi kan gak ngefek ning iki tertentu kan mboten ngefek. Ya itu sing wali makome tajrid. Ya sing ora wali tak jerit ya. Ya catat. Iya Mas, tapi Mas, nak sing wali makame tajrid. Nak sing ora wali. Iya, catat ya. Loh, nak kiai sing wis tajrid janggal Mas ana sambat perkara. Tapi kiai sing biasa kok toha kan janggal. Ini jerit tenan lho. Berang tahun agenane? Kali tahun. Tak takokno cek urip to raja iki. Yo penane kan mesu tenan Mas. Penane layu tenan. Ya lagi-lagi dawuh Badullah ini sing cerita bapak kowe nak kepengin diridani pangeran ya sering ngaji dan kok nak diundang seman mau pindah kon misale toha sering mulang kadang-kadang ning omah kadang-kadang ning panggung tapi nek ora tau mulang lho bareng diorder kok mulang nek ora kok orang mulang ada apa ya ada kan ngono ya padha kowe guyu padha kon ngaji guyu pas dhewean ya guyu. Lho iya ta, gue iling-ilingan aridamu Allah fi kulli waqtin wahid. Lho tenan Mas, kula nu sering ning kamar gatel Mas. Gatel terus badhe merengut iku isin ya aku ning kerajaane Allah, di fasilitas kok merengut kok isin. Misale kowe nyilai wong omah. Semuanya sebut delok sampean merengut kan yo mangkel disilai. Jadi kula ning kamar lah ya seneng. Dhewean lah ya seneng. Kok fi nadzarillah kabeh iku fi nadzarillah. Jadi di Nabi itu saking wedine mbek pangeran muni law ora wani fa innallaha taftahu amalas setan salibar opo kok ngerasa keliru umpama ngene ora wani kok umpama berarti melawan takdir sampai
Aku ora tahu Mas bayangno momo di murid sing luwih apik timbang makhluk iki ora tahu. Wis iki kirimane pangeran wis. Ya iki to mbok. Piye-piye iku yo. Gak tahu aku bayangno di murid sing ahsan min hada utawa Ada wujudnya. iya sih ada wujudnya. Ya makome serido Mas. Ya kayak kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti asarofi unupi nganti bekas. Nabi yo mau senyum to. Menyen pangeran gawene ngono. Piye nek wong Arabi sane. Kok iso wae pangeran malum itu bisane pidato papo isane ngono wis piyen. Jadi nek sedelok perilaku Nabi ku ketara nak pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa innallaha taftahu amala syaitan. Muni umpama misalnya kayak dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku obat nyamuk penak. Muni umpama tek lho rawan. Lagi rasa di dua ali wong ku isen to pangeran ndok kowe fikul hal. Umpama wis dinemati toko nyamuk. Engko nek pancen parek tenan, sesuk nyamuk iku suka. Engko sesuk kan yo rapat to. Sesuk rapat, nyokot rawali akeh kok nyokot wali. Ono sesuk kan yo rapat. Kale-kale. Mari rawali kok. Ya misalnya gue cokot itu syarat jenenge manusia apa? Gue apa? Syarat sampai beli dua kabel. Padahal man khofa waha habahu kullu syai. Mestinya kowe wedi Allah tenan yo mikir lah nyamuk mek kowe ya. Mas enggak rada mikir Mas. Allah zaman akhir ono wong para pengiran dirapatno. Ya terus ketuane nyamuk muni aja lah teman-teman iki mana mubalek. Apa? Ayo kumen ono wong usur ribet mek laler ribet apa padahal ribet iki terus janggal. Yo kula masih rapati ngalami suhu aneh kan. Yo gak sakadare ana nyamuk, ana laler tapi sakadare nggo syarat nak apa? Menusa ngono lho, terus dirubung. Sawangane kok piye ngono. Ya kecuali nak nyamuk golek barokah. Golek pakanan sing halal akhirnya malah. Malah sing dicokot sing lali mergo apa? Iya sing barokah wah ya repot. Tak nyamuke cara berpikir ngono ya repot. Diwarai Mas, nek nyamuk sing berpikir ngono. In alaika ilal falah wa hadza qabla amri bil jihad. Utai iki semitin perintah bil jihad. Supaya ngaji gini hati, kowe tahu seneng mbek kitabu, kowe tahu seneng mbek nyanyi seneng mbek dangdutan, maksud seneng mbek pangeran ora iso. Wa inna lan satamna ingsun idza takna nalikane ngicipna ingsun insana manusa minasa kita rahmatan nikmatan. Nikmat kalhina kok jenis juga sikati lan sehat farika biha moko seneng sapa wong biya kan nikmat. Maksudnya farohabatoren sing disalahno pangeran niku seneng sing dadekno keangkuhan. Tapi nak seneng mergo ngekrori fadhole Allah niku diperintahno wa ma bi ni'mati rabbika fahadits. Dadi sing dikritik Allah farohabatoren napa? Seneng sing dadekno sombong. Tapi nak seneng sing kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Jadi faroh sing yuaddi ila syukri napa? Faroh sing yuaddi seneng sing dadekno syukur. Wa itu sibum lamun mekenane wong akeh adomiru te domiru insani maring manusa bi dibari jenis lan milang jenis. Apa saya atuna. Maksudnya Imam Suyuti tersiksa-siksa dhewe wong insan iku mufrad kok wa itu sibum apa? Nah dia bingung-bingung dhewe dijawab-jawab dhewe. Insan iku mufrad tapi maknane iku jamak. Ngono Imam Suyuti. Padahal sing ngaji ora mikir ngono. Ya kan dene kepikiran Kiai Mansur mergo apa? Fariha kan mufrad apa? Mergo insa. Kok bariku wa in. Oh, iki piye? Nah Imam Suyuti kan ngajine khatam, mulane iso ge solusi. Cara kowe piye? Domir kok ngene ora piye. Adomiru te domir insan balik ning manusa tapi bi dibaril jinsi kelawan delok jenis insan. Nah sing ning arep-arep mesti bi dibaril makna napa? Kados tengene Baqarah kan istilah ru'ya fi amana janibul lafzi wa fi falahum janibul makna. Kan innal ladzina amanu sak teruse man amana billah wa amila kan mufrad. Tapi gurine falahum ajruhum. Lha ono riayatul lafzi, ono riayatul makna. Ah nak ngaji zaman ngaji ra tenanan ora iso. Apa saya atun apa elek? Mulane kula mulat ngasih seneng. Seneng kula ora perkara apa. Aku bayangno tafsir diulang wong sing gak bidang iki ngono iku car kajer. Memang Suyuti tangine yakin. Kitabku kok rusak kabeh. Kok babak belur. Jibril menawa pamit. Gusti Quran kula kok dadi ngono iku. Lah dene ora iso medun ya akhire dendam awas ya.
Nah akhirnya kan mangkola fil Quran biroihi fal yatabawa maka ada nah itu jenis itu mesti dinteni Jibril. Ini koordinasi sampai malaikat atau malik mungkar nakir diteni. Nah mereka nak malik tok kesuwen ojo nak kowe nyiksa ngenteni kiamat mungkar nakir hubungi. Langsung mati pertama wis sadui. Mikael dihubungi hentikan rezekinya. Tuntas oh. Jibril ketua ini kan wes. Mana wong ngapal Quran ora keramat wah aneh. Napa? Aneh banget. Semua aneh. Semua aneh terus. Kalau nanti kepengen teng Palestina, teng makam Khalil Rahman Ibrahim buat itu ngeblas. Mau sinau tentang Nabi Ibrahim. Bukan nganti rong dino mustajab. Visane ya gampang, Bu. Gue pikiran kok aneh. Sok nggo Quran kok opo-opo kangilan kok aneh ya maksudnya. Lah Quran aneh betul. Quran kok cara Mbah Mun mau tilawatan apa wa qiraatan ora imaman wa hujjatan. Ya mestinya Quran itu kan imaman wa hujjatan. Quran makome cek qiraatan. Masih maan ya Pak. Masih maan coba orderan lah. Iku serang arah keramat yakin tak jamin. Kowe urip matine. Quran sing keramat itu ora sing ngono iku. Sing wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun berkah. Mengko Quran kok urip loro kabeh. Ribet.